Үтүө күннэн күндү күөх экранныгар көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эфиргэ Time Out спортивнай биэрии, оны ыытааччы Николай Бестинов, Михаил Либе көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Екатерина Голикова уонна Михаил Эверстов. Биһиги бүгүн аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан бэйэҕит ыйытыыларгытын биэрэххитин сөп. Бүгүн дуобат туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу бэҕэһээ Турцияттан көтөн кэлбит норуоттар икаллааҕы гроссмейстер, дуобакка аан дойду, Европа, Россия элбэх төгүллээх чемпиона Матрена Ноговицына кэлэн олорор. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэрэ, бастан туран саха сиэринэн бэйэбит туһунан билиһиннэриэххэ, хантан кииннээх, хантан ханна буолабыт? Мин Чурапчыга төрөөбүтүм. Чурапчыттан билигин Чурапчыга олоробун. Чурапчытааҕы спортивнай школаҕа тренеринэн үлэлиибин. Уонна дуобатынан дьарыктанабын, международный гроссмейстерпин. Сөп. Дьэ, оттон бу дуобат туһунан этэр буоллахха, быйыл бу пандемия кэмигэр дии, үрдээх ыарахан кэмҥэ биһиги дуобатчыттарбыт, оттон этэргэ дылы, олус улахан элбэх ситиһиилэри аҕаллар биһиэхэ уонна биирдэ баран олох элбэх күрэх тиһиэкэттэн кэллигитти. Хас кэм устата күрэхтэстигитий? Мин бэйэм балтараа ый курдук ырыттым. Биһиэхэ сылы быһа күрэхтэһии буолбатаҕа. Бүтэһик күрэхтэһиибит ровно мартка кэлбиппит. Онтон пандемия хаҕаламмыта. Онно онтон ла күрэхтэспэккэ кэлэн баран хайыны бу сааһы быһа уонна билигин бу күһүн баран дьэ барытын арыычча сымнаабыт диэн бириэмэлэри оҥорбуттара. Онон күрэхтэһэн кэллибит. Дьэрэ, кэпсиэххэ эрэ. Бастаан хаһан уонна ханна күрэхтэспиккитий? Бастаан биһиги Одинцово куоракка барбыппыт, Подмосковьеҕа. Сүүрбэһис балаҕан ыйын сүүрбэ күнүгэр көппүппүт. Мантан чемпионат России буолбута. По классической, по блицу, по рапиду уонна первенство России оҕолорго эмиэ тэҥҥэ буолбута. Ити ааспыт ыйга дии? Ааспыт ыйга. Ааспыт ыйга, аха. Онно ситиилэрбэ хайдахтары, кимнээх бириистээх миэстэ тигистэри? Аха, классикаҕа улахан дьон улахан дьоннору эттэххэ, классикаҕа мин уонна Гаврил Колесов бастаабыппыт. Уонна Блицка быстрайга миэстэлэспиттэрэ эмиэ Николай Стручков миэстэлэспитэ уонна Сандара Просимова миэстэлэспитэ. Сөп. Онтон халгыы быллаана Турцияҕа буолбута дии күрэхтэһиибит. Турция Измир. Измир буолбута. Аха, Измиргэ. Аха, дьэ онно хайдах хас киһи кыттыбытай, кимнээх биристээх миэстэҕэ тиксибиттэрэй? Аҕыйах хонон баран онно Измиргэ көппүппүт Турцияҕа. Онно бастаан первенство мира буолбута оҕолорго. Мин онно тренер быһыытынан барбытым оҕолору кытары. Онтон оҕолор күрэхтэһэн бүппүттэрин кэнниттэн 64 харахтаахха чемпионат мира хаҕаламмыта. Блицка, быстрайга уонна классикаҕа үс көрүҥҥэ эмиэ. Хайдах кыттыбыттарай? Аха, онно Андрей Федотов бары истибикки курдук аан дойду чемпиона буолбута классикаҕа. Мин быстрайга бастаабытым. Наталья Шестакова быстрайга иккис буолбута. Николай Гуляев Блицка иккис буолбута, Николай Стручков үһүс буолбута, Блицка уонна Николай Гуляев быстрайга үһүс буолбута. Быстрый диэн рапид диэн. Рапид, аха. Рапид диэн, аха. Сөп, онтон салгыы? Онтон салгыы 2 нэдиэлэ курдук перерывтаабыппыт. Ол кэнтэн билигин бу соторутааҕыта бу күннэргэ чемпионат мира по блицу уонна по быстрым диэн буолбута 100 харахтаах эмиэ Турцияҕа, Анталияҕа. Анталия куоракка дии. Дьэ, онно хас киһи кытыннай Саха сириттэн? Онно Саха сириттэн эр дьоннорго биир кыттыбыта. Дьахталларга элбэх этибит аха. Оҕолор эмиэ баллар этэ, улахан дьоннор эмиэ хэтте хэтте аҕыс. Дьэрэ хайдах? Онно мин хайдаҕай? Мин Блицка иккис миэстэ ылбытым. Онно Николай Гермогенов быстрыга иккис миэстэ ылбыта. Ол хас биирдии күрэхтэһииттэн дьэ өттүк харалаах төннөҕө Өттүк харалаах. Оны түн хам эҥэрбитим диэн биирдэ баран бараҥҥыт үс улахан күрэхтэһиигэ кыттан кэлбиккит дии. Онон түн түн сүрдээх үчүгэй үлэ бара турар билэбит ол это туохха бу дуобат сайдыытыгар онон этэргэ дылы туох буолар буолла дии экономия да буолар буолла биирдэ көтөн бараҥҥыт дии кэлэн Биһиэхэ үчүгэй биһи ыраахтан били Москва Якутск көтөр дьоҥҥо үчүгэй потому что кыдьык баран баран тэҥҥэ барытын кыттан кэлэр а так бу һылы быһа дьигинэн буолуохтаах күрэхтэһиилэрбит буолбакка гынан бараннар барыта түмүллэн муннуллан бараннар утуу буоллар диэн оҥордулар төһө кыах баарынан оҥорон Ото бэйэн кыттыгын хайдах ыналыгыный? Бу Россия чемпионатыгар бастаабыккын, онтон ити туохха Измиргэ бастаабытын дии, Рапидка, онтон бу Анталия иккис буолбутун бэйэн бэйэҕэр хайдах гынан биэрэҕин? Тун хим биир өссө үчүгдүк кыттыахтаах этим диэн хим биир бэйэбин, конечно, критикаланабын. Потому что хорох быстрайга, блицка гин миэстэлэспэтэҕим. Хорох көрүннэргэ. Ол да буоллар холобура бары хим биир дьарыктанан кэлбиттэрэ уонна билигин бу ыарахан кэм буолан пандемия буолан барыта туох баар холобура хүрбэ кыттааччы баар буола хүрбэ кыыс бары кыайыыга эрэллээх дьоннор кэлэллэр. Холобура ким даҕаны мэлэ ахтан кэллэхтэрэ дии. Ахтан, дьарыктанан, хаамай мунньуллан барыта диэби курдук үлэһинтэн барыта тэҥҥэ этэҥҥэ уонна тэҥҥэ буннык күрэхтэһэн кэлбиппит диэн. Саас биһи эйигин кытта бу эрдэһиттэр биэриигэ скайпынан холбоно дьуппут ди. Онон бу онлайн кыттарытын ди. Онлайн кыттыбыт. Европа чиһин көмүскээбитин ди. Европа, Америка оонньообуппут. Европа, онно хайда оонньообуккутуй? Онно дьиэбиттэн олорон эрэ ноутбугунан хассарда биэскэ оонньообуппут биһи бириэмэбитинэн. Аха. Кинилэргэ улаана киэһээт Америкаҕа. Виртуально дии. Виртуально. Но программа бар специальный. Платформа ол онно лидрафт диэн. Ол платформаҕа киирэҥҥин бэйэн соперниккын булаҕын, оннук оонньуугун. Онно биир судья онлайн. Хаамай дьиктитэ диэн бу Россия үрдүнэн эйигин эн соҕотох киирбитин дии. Этин этэ да дьахталларга. Онон буоллаана сүрдээх туох ити улахан эппиэтинэс буоллаа дии. Россияттан Европа чиэһин көмүскүүн. Дии. Ото хайдах аттыбыккын онно? Аны эппиэтинэстээх поэта ол хаҕана били онлайн оонньуу үчүгдүк сайда биллэ илик этэ. Онлайн диэн күрэхтэһии хайдах буолара. Онуттан хайда эрэ бастаан үчүгдүк өйдөөбөккөбүн хэптэн биспитим. Ол кытын кыратык долгуйбутум. Хассар да биэстэн оонньуур буолахпына икки чаас иннинэ уһуктар буолахпына үскэ туруохпун наада буолар. Ол быыһыгар туохпун магистратура үөрэнэ сылдьыбытым. Быйыл бүтэрбитим. Онно онно ол дипломнайбын уруйа сылдьабын. Онон кыратык хайаан аттарынан настройкаланан хата үчүгэйдик достойно диэхэ сөп кыттыбытым. Итинник эми кытта кыттыахха сөп диэн хайдах хайдах гынан баран холобура күрэхтэһиигэ олорор диэн атын буллаабат да. Олох атын. Дьиэҕэ олорон эрэ чэй күрэхтэһэр Олох атын. Ону мин санаабар итинник онлайн күрэхтэһиини дьарык быһыытынан для себя аха формаҕын сүтэрбэт гына холобура диэбит курдук туттуохха сөп. Онтон күрэхтэһии онлайн буоларын пока сэҥээрбэппин баҕар будущем туох эмит хаҥана айыахтара. Он дьэ пандемия кэмигэр пандемия кэмигэр хылаҥара дьиэбитигэр олордубут. Ол хайдах бу дуобатчыттар хайдах дьарыктанаҕытый холобура? Биһиэхэ барыта онлайн көспүппүт сразу онлайн дьарык холобура туохха Zoom нөҥүө буолбута. Мин бэйэм тренеринэн үлэлиибин, онно Zoom нөҥүө оҕолорбутун дьарыктыыр этибит. Оҕолоргун Zoom нөҥүө үөрэтэҕин дии. Уонна туоҕунан дистанционно эмиэ задание ыытабыт, холобура группаҕа, WhatsApp-ка туохха диэби курдук личкаҕа тахан. Тренеринэн үлэлиибин диэтин дии. Тренеринэн үлэлиибин. Хас оҕону дьарыктыыгыный? Биһиэхэ спортивнай школаҕа биһи отделениебытыгар 170 170 дии. Дьарытына дьыппыт. Антон билигин туохпутун эбэн, филиалларбытын эбэн. Сөп. Сүрдээх баҕа оҕочана ханаарбити дуобатынан анаан минэн дьарыктаналлар буллаа дии. Аха. Сөп. Уоннаттан холобура тренерин тренерин кимий? Николай Николай Николаевич Кышкин аха второй. Кини кини буллана чана яха былаан турарар булла дьылдааҕы былаан. Былаан турарар. Аха. Онтон билин салгыы хайда үлэлигитий? Туох былаан былааннааххытый? Быйыл улахан күрэхтэһиибит бүттэ. Манан чемпионат Европы буолуохтаата. Сыл аайы чемпионат мира, онтон чемпионат Европы буолуохтаах. Чередуйся гыныахтаах, ону быйыл оҥорботулар. Потому что европейцтарга улахан рекомендация суох инне кыттарга. Опсанан ол иһин пока тохтотобут диэбиттэрэ. Баҕар эһилгигэ сыл хаҥатыгар баҕар оҥорохпут хайаан тураллар, балааннаан тураллар. Ол иһин быйыл хаҥа дьылга дылы пока туохпут суох. Улахан күрэхтэһиибит. Манна республика чемпионата буоллаҕына онно хайып кыттарбыт буолуо. Республика чемпионата баҕар буолун сөп дии. Ону билбэппин, чэһинэттэхэ, но буоллаҕына биһиһин бир кыттабыт. Онно бу туоххутун бэлиэтээн тиэхпин баҕарабын, федерация үлэтин дии. Тоҕо диэтэр бу үчүгэй баҕайытык бартын былааннааннар, биирдэ баран баран этэргэ үс кубоҕу ытан кэллэхтэрэ дии. Оннуттан баран баран үс улахан күрэхтэһииттэн этэргэ кыайыы көтөллөөх. Кэлбиккит. Онон федерацияны хадатарын буоллар. Ким билигин салайан үлэлдьиолор Ага, это биһи федерация президент Владимир Ильич Птицын, он исполнительный директора Николай Константинович Стручков, старший тренер быт Александр Гаврилович Азаров. Кинилер бу холобура түмэннэр, бу республиканский центр спортивной подготовки кытары тэҥҥэ сүбэлэһэн холобура биһигини ыыталлар күрэхтэһиигэ. Оннотон барытын былааннаан хайаан оннук сылдьабыт. Билигин особенно бу доллар евро курса түһэн турар бириэмэтигэр быдан ыарахан этэ, өссө ыараан биэрдэ. Биһиэхэ күрэхтэһиибит даҕаны, туохпут даҕаны барабытыгар, холобура Турция эмиэ граница таһа, барыта туоҕунан евронан, долларынан ааҕыллар. Оннуттан барытын көмөлөөн, онно биһиэхэ оскуолабытыттан, Чурапчыбытыттан барытыттан маннык тэҥҥэ бары көмөлөһөн диэн биһини бу күрэхтэһиигэ ыытаннар, биһи бу маннык спокойно баран кыттан хитиһии аҕаллыбыт диэн кэхпин баҕарам. Оны ити Турцияға кытта сылдьаргытын көрдөххө, бары биир формалаах дьарыбыккит Ити туһунан кэпсиигин да. Биһиэхэ барыахпыт иннинэ наһаа үчүгэйдик алҕааннар Якут спорт диэн компания форма бэлэхтээбитэ. Биһиги бу сборнайдарбытыгар, сборнай дьоммутугар, онутун бары наһаа үчүгэйдик биир хамаанда биир хамаанда буолан яркай, уонна качественный ол иһин уһун баҕайтык, үчүгэй баҕайтык бары тэҥҥэ кэтэн көрүттүбүт. Хайдара чурапчы тугар майгынныр ди. Чурапчы тугар марыннырылар. Оны чурапчылар оҥо буттар дүүбүнэ. Сөп сөп. Хаһан Спартакиада мен курдук. Анну курдук это ха. Дүккетти. Аха, сөп. Биһи буланны биэрибит иккис чааһыгар телефоннары ылан саҕалыахпыт. Онон бу Матрена Ноговицынаҕа эһиги бэйэҕит баҕаһан ааҕатын, ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Саната этэбин, бу аҕыйах кэм устата, икки балтараа ый иһигэр дии. Балтараа ый иһигэр биһиги дуобатчыттарбыт Одинцово куоракка буолбут Россия чемпионатыгар итиилээхтик кыттан кыттыбыттара. Ол кэнниттэн тута Турцияҕа Измир куоракка эмиэ аан дойду түһүлгэтигэр бэртээхэйдик кытыннылар. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Турцияҕа ытыллыбыт Анталия куоракка эмиэ биһиги дуобатчыттарбыт эмиэ бириистээх миэстэлэргэ тиксэннэр эмиэ биһигини олуһун диэн үөртүлэр. Бэҕэһээ иһини көрсүбүттэрэ дии. Бэҕэһээ көрсүбүттэрэ соһуччу аха самолетунан көтөн киһи бөҕөтө, сибэкки бөҕөтө, үөрүү бөҕөтө. Аха, олуһун диэн үөрбүтүм, махтаммытым. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ билигин биһиги кылгас тохтобул кэннэ биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон телефоннары 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ылыахпыт. Хана да Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экранныҥы көрөөччүлэр, спорду сэҥэрээччилэр, радионы истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө-истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар дуобакка аан дойдутааҕы таһымнаах гроссмейстер, элбэх төгүллээх Европа аан дойду чемпиона Матрена Ноговицына кэлэн ыалдьыттыы олорор. Киниэхэ ыйытыыларгытын 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн биэриэххитин сөп. Дьэ, Матрена, биһиги былырыыҥҥы сылы ахтан санаан ааһыахха, былырыын Саха Федеральнай компания эйигин ыҥыран, уоннаттан бу Бурулуу сылдьар аан дойду чемпионун дии. Наталья Рад... ким диэтэ? Садовска. Наталья Садовска диэн аан дойду Бурулуу сылдьар чемпионун ыҥыраннар дьэ манна туох супер матч диэн ааттаах дьэ кирсии буолбута дии. Буолбута. Буолбута. Ону бары эһиги аһаҕас эфиринэн Саха Федеральнай компания күөх экраныгар көрбүт буолуохтааххыт. Онно дьэ олус тыҥааһыннаах киирсии буолбут. Ол туһунан ахтан санаан аһыахха эрэ. Наталья Садовска манна кэлэн биһиги матч оонньооппут сүрдээх диэн интэриэһинэй буолбута дии саныыбын. Барыта блиц дуобатка мин санаабар бу түргэн дуобат хаамай көстүүлээх дии саныыбын. Ол онно бу блиц оонньооппут интэриэһинэй дүк үчүгэй баайтык ааспыта. Төһө долгутуулаах этэй? Долгутуулаах Барыта быһа эфиргэ туох бар аймахтарын, табаарыстарын бары көрө олороллор. Бары көрөн олороллор, саха сирэ. Хайдах түһэргин иин барын көрдөрө олорбуттара дии. Барытын мен хайдах көрдөрөллөрүн көрбөтөҕүм. Онтон ол да олар наһаа интэриэһинэй быһалаах этэ. Онтон алхас сыыстахына дуу, хайаатахына дуу туох бар добучтар бары көрөн олороллор. Өссө туох эмиэ аан дойдуга эмиэ сайтка таһаарбыттар этэ. Онно эмиэ көрбүттэр этэ. Барытын уже партияларбытын барытын ырыппыттар этэ. Тоҕо маны түстүн, маны түстүн диэбиттэр. Сыыһаларгытын. Сыыһа хаамыыны холобура оҥордун. Ол да буоллар эн биһиэхэ бу саха иһэригэр кыайаҥын үөрүүнү аҕалбытын дии. Наһаа үчүгэй этэ. Онон да бу сахабыт сирин дуобакка таһымын дьэ көрдөрбүтүн. Сөп биһиэхэ ыйытыы киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло, здорово. А, здорово. Здравствуйте. Үтүө күннэн, Николай. Үтүө күннэн. Уонна бу кэрэ аҥарбытын Дуобат тумары хонуутугар араас албастары, теорияны аҕалар оонньуур кыыспытын эҕэрдэлиибит. Улахан ситиһии аҕаларга. Махтал. Дьэ, боппуруоска киирэбит. Дьэ, бу дуобаты балайда ыччат оҕо үлүһүйэн эрэр. Иннэ төһүү буолар дьоҥҥо тиһиги бу улахан кылаастаах маастардар. Бу Тумултан Уус Алдантан Сандаман Дьяконов тиийдэ. Дуобаты балайда иһин оонньообут кырдьаҕаспыт. Дьэ, билигин оҕону бии былыргыла кинигэнэн оонньуубут. Кинигэнэн теорияны үөрэтэн сылдьыбыппыт. Билигин буолла бу компьютер. Хайата ордугуй интэн? Ити биир боппуруос. Иккиһин буоллаҕына, ити матчевай көрсүһүү диэн. Эн эмиэ холонон көрүөн да, өссө төгүл. Уонна бэйэм эрэ буолбакка хас да буолаҥҥыт киирсэргит буоллар. Махтал. Сөп. Махтал. Ыйытын иһин өссө даҕаны ыйыта туран 32 00 66 32 11 66 ньүмэлэн. Өссө биир ыйыты киирдэ. Здорово. А, здорово. Дэрэ. Күнүскү тыа хаһаайыстыбатын министрин хоббиятыгар кытта кэпсэппэккэ кыыһыран олоробун. Олох бытаан баадыгыталлар. Ити Прокопий Хабарова телеграфына ыытарга үөрэтиэххэ баар этэ. Уонна Матвеевнаҕа маннык быһаччы тохтоохпун, ыытыылаахпын. Биһи даҕаны ити сандаман курдук син оттон дуобакка оонньооботорбут да оттон Савиновтаах оонньуулларыттан ыла дуобаты кэрэхсиибит. Онно биһи дьоммут оччо улахан урараагийн балан оонньууллар этэ. Билим буолу биһи дьоммут аан дойдуну ин олох кэһэ буоллар дии. Бардахтарына испиэстаага үстүү киһи турар. Ону о дьоммут үчүгэй буолбуттар диэтэхпинэ буолла ээ суохтар үчүгэй буолбаттар үчүгэй оонньооччулар олох оонньообот буолаанылар үһү дуобакка аахымакка дииллэр. Онон буоллан оттон ити туох дьоннор кыра республиканың дьоннор тахханнар Азербайджаннар иҥнэ туох дьоннор Мордовия курдук дьоннор таххан оонньууллар. Онон биһи дьоммут туохтууллар диири итини хайдары итэҕэйиэх санаам кэлэр. Уонна буола туох диэн өссө дьонтон тиийиһигиэ буолуо. Дьэ сиргэрдээх улахан аан дойду чемпионнара дьэ бириискит төһө буоларый? Чемпион буоллахытына. Сөп, махтал ыйытыыһын. Бастаан Сандаман диакона биһиэхэ ыйыппыта, дьэ, холобура биһиги былыр кинигэнэн теорияны үөрэтэр этибит диир. Онтон билигин быллана компьютерынан үөрэнэллэр. Хайа ордугуй дии. Компьютер диэн холоро интернет порталга ол дьарык быһыытынан дуобаттыахха сөп. Атын дьоннору кытары ол именно теория буолбакка игровой өттүтүн сайыннарар. Онтон программалар бааллар, анализтыыр. Онно буллаҕына самое главное бу кинигэ бөҕө булла. Биһи бары кинигэнэн дьарыктанабыт, кинигэни коллекциялыыбыт. Ол кинигэлэрбитин ааҕабыт, саҥа кинигэлэр тахха тураллар. Ол иһин биир кинигэ ордук хаһан баҕарар кинигэ холобура компьютер поддержкалыыр эрэ. Киниген буллаҕына бу көрөн олорон дьарыктанарын. Сүрүн дьарыкка кинигэнэн дии. Сөп. Онон кинигэни бу дьарыктынан баҕалаах оҕолор, эбэтэр дьарыктана сылдьар оҕолор кинигэни хайаан даҕаны ааҕын, кинигэттэн үөрэнин, бу матырыйааны курдук онно ситиилээх буолуоххут. Сөп. Иккис ыйытыы биэрбитэ дии Сандаманньаахана биһиэхэ матчевай көрсүһүүсү кыттыан дуо диэбитэ, онуттан элбэх буолан кыттыбаккыт дуо диэбитэ. Аатырбыт дьону кытта хаха эригэр. Мин бу холоро хаха эригэр дуобат сайдыан баҕарабын, онно кыттыһабын, туох баар итинник буоллаҕына, холоро матч туу, сеанс туу буоллаҕына бэйэм Дьарыкпар хөп түбэһэр, бириэмэбэр хөп түбэһэр буоллаҕына наар кытта сатыыбын. Онуттан иһин биир хаһан даҕаны аккаастамматым буолуо, иһин биир кытта турам. Наһаа үчүгэй. Улуустарынан иин барах дьааттыгыт да? Маннык урут би өйдүүбүн эбии оскуолаһар тахпытына оо гроссмейстер кэлэр үһү диэн буолар Россия чемпиона оо ону бары олох туохпутун доскабытын кыбынан кэлээччибит ону бэйэбит дуобаппытын аҕалан баран ону эргийэ эргийэ өр баҕайы кэлэн хайыыр дии ону тэннэстэххинэ үөрүү көтүү буолар этэ. Мин бэйэм бастаан Александр Григорьевична оонньообутум оннук же өйдүүбүн кыра Мугудайга паапабынаан аҕабынаан ырыттахпына оннук кэлэн биһиэхэ сеанс биэрбитэ. Онно мин бастакыбын тэннэспитим. Оннонтон кынаттаммыт буолуохпун сөп. Миэхэ кини кинигэ бэлэхтээбитэ суруктаах. Ол кинигэм билин да холобура баар онно. Баҕал ол да кынаттаабыта буолуо дии. Буолуон сөп, аха. Блин, ол да буолар мин улуустарынан пока барбакка сылдьабын. Барбатахпыт. Биһи Чурапчыга мин сеанс оҥорбутум. 2010 сыллаахха 104 доскаҕа 140-таахха биэрбитим. 104 доска. Ыарахан баҕайы этэ. Хас да час ыжыыппыт. Киһи умнан биһэр буллаа дии. Бу бу киһи маннык оҥоруохтаатым диэн да. Араас комбинациялары. 140-тааҕын быдан уһун. Биһи өссө икки ылыахха ол кэнниттэн Ермолай Скрябин ыйытыытыгар эппиэттиэхпит. Алло. Алло. Здорово, хантан эрийдин? Куораттан спорт ветераны Сивцев Григорий Никитевич Чурапчыттан төрүттээхпин ити Ноговицына Мотрёнаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Махтал. Бу ситиһии кыайыыларынан кэлбиттэринэн уонна постоянный статион бурдук боппуруом кыттаҕыт дуу, суох дуу диэн. Ханна? Бара-бара кэлэр. Ыйытыыгын иккистээн биэрэргэ көрдөһөбүт. Олимпиадаҕа, Олимпиадаҕа. Олимпиадаҕа. Сөп, махтал, аха, ыйытыы иһин. Өссө биир ыйытыыны истэбит. Алло. Алло. Алло, үтүө күннэн. Дорооболорун. Хантан эрийдин? Аха, аллар акылыматтан. Ээ. Андрюшкаттан эрийэбит. Мин биир ыйытыылаахпын ти наһаа үчүгэй программа кэлэ турар эбит дьэ как раз дьэ внучкам туһунан ыйытаакына былырын кини юниорский разряд туттарбыта курочкалаах шахмакка Аха. Онно тугу ыйытааркынабын бу кинигэлэр шахмат туһунан бу история бу чемпионнар аан дойду чемпионнар тустарынан книгалар вообще атыыга баар буолаллар дуу уонна ити книгалар туспа книгалар для начинающих диэн атыыланааччылар дуһуохту вообще мен ити книжный маркеттарга куоракка бардахпына сылдьабын да хаан да көрбөтөҕүм оннугу ханна булуохха иһиний Сөп, махтал, үчүгэй байытын биэрдэ. Дьэ, бастаан ыйыппыта дии. Дьэ, аан дойдуга наһаа элбэхтик миэстэлэһэр буоллулар. Онон үчүгэй оонньооччулар бары бүппүттэр дуу, хайдах дуу диэн Ермолаевич Скрябин онно итэҕэйэн эрэбин диэтэ дии. Дьэ, онно эппиттиэххэ эрэ. Онно улаҕана мин санаабар бу биһи сахалар олус күүскэ сайынныбыт диибин, потому что биһи бу дуобат бэйэтэ наһаа нук былыргы көрүҥ буолбатах, хайдыбыта олох хотуртааҕыттан хайдыбыта сүүсчэкэ эрэ сыл буолла диэххэ сөп. Онтон сахалар буллаҕына олох уһуннук эмиэ дуобаттыбыт почти тэҥҥэ. Сүүс харахтаах дуобаты холобур эттэххэ мин бэйэм специализациям сүүс харахтаах. Ол оннун эттэххэ уллаҕына биһи биһиэхэ федерациябытыгар Всемирный федерациябытыгар сылтан сыл аайы дойду элбээн иһэр, эбиллэн иһэр. Африкаттан наһаа элбэх дойду эбилиннэ. Бу бүтэһик ааспыт уонча сылга уонна Азия, Америка. Америкаттан эмиэ элбэх эбилиннэ уонна Азияттан эмиэ Кытайдар игин олус диэн күүһүрдүлэр. Холобура былырыын Кытай уола иккис миэстэ буолбута. Аан дойдуга эр дьоҥҥо ол улахан ситиһии уже уровеннарын көрдөрөр, кинилэр кэннэрин. Ол иһин биһи бу туохпутугар холобура мин санаабар урук өссө түргэн өссө чэпчэкитик кыайар курдук этибит. Быйыл буолан быйыл быйыл антон уопсанан быһылларга быдан ыараан иһэр. Күүстээх киһи наһаа элбэх. Холобура урук үксэ барыта бу Центральная Европа СНГ дойдулара буоллахтарына, билигин уже аан дойду любой киһитэ кэлэн спокойно холобура миэстэлэһэн уонна тэҥҥэ оонньуур буолун. Мин биир холобуру этиэм. Бу былырыын манна Дьокуускайга Добокка аан дойду чемпионата буолбута дии. Ол онно Матрена эмиэ кыттыбыта. Оннотон биһигиттэн ким да миэстэлэппитэ дии? Суох. Ким да миэстэлэппит. Ханаан көрүн эрэ Дьокуускайга буолбута аан дойду чемпионата уонна Саха сириттэн ким даҕаны миэстэспэтэҕэ. Матрена төрдүс буолбут. Төрдүс буолбут. Ити мен анаабар өссө төгүл туоһулуур диэханыыбын бу аан дойду конкуренцията күүстээҕин дии. Күүстээх. Ону бэйэбит сирбитигэр бут саха сиригэр оҥорон бараммыт холобура биристээх миэстэҕэ тиксибэтэхпит. Онон ити мен анаабар бу күүстээх оонньооччулар хуох буолбуллар диир сыыһа бу этэргэ дылы бэйэбит дойдубутугар даҕаны холобура кыайарбытыгар ахан дии. Оннук баҕарабын өссө бу холобура биһиэхэ оҕолорго наһаа күүстээх внимание бэриллэр. Кыра эрдэхтэриттэн дьарыктыыбыт бу Саха сиригэр уопсайынан бу 5 саастарыттан олох дьарыктаналлар. Ол иһин буллаҕына улааталларын хаҕана оҕолор уже күүстээх хас да сыл дьарыктаммыт оҕоҕо ынырыктык биллэр, 5 сыл дьарыктаммыт оҕо дуу, 10 сыл дьарыктаммыт оҕо дуу диэн. Ол иһин онно кинилэр быдан уже күүстээх бэйэлэрин хайаабыт оҕолор тахаллар. Биһини кытары тэҥ, улахан дьону кытары тэҥҥэ оонньууллар. Ол иһин онтон хаалан хаалаллар оннук профессионаллар. Оннук. Атын омуктар булар иччи хойутуу хаҕылыыллар. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн студиябытыгар Дуобакка аан дойду, Европа, Россия элбэх төгүллээх чемпиона Матрена Ноговицына ыалдьыттыы олорор. Бу икки ыйытыыга хоруйбутун кылгас тохтобул кэнниттэн биэриэхпит. Онон биһиэхэ 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийээрин. Билин тохтобул. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ дуобакка аан дойду, Европа, Россия элбэх төгүллээх чемпиона Матрена Ноговицынаны кытта кэпсэтэ олоробут. Эһиги ыйытыыларгытын 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн биэриэххитин сөп. Бу иннинэ биһиэхэ ыйыппыттара туох диэбитэ дии бу Ермолаевский кэлэбин ыйытыытыгар иккис ыйытыытыгар хойдохойун бу холобур аан дойдуну кыайдахытына приискит төһөнүй диэбит. Иньэ арааһынай буолар, билигин буоллаҕына холобура биһиэхэ сороҕор, сороҕор диэтэххэ холобура чисто за медаль оонньуубут. Онно скромнай буолар суммата. Сороҕор буоллаҕына биһиэхэ былырыын холобура чемпионат мираҕа мин өйдүүрбүнэн 5 тыһыынча евро турбута. 5 тыһыынча кыайбыт киһиэхэ диэн. Уонна туох диэн ыйыппыттара дии бу холобура дуобакка дуобат олимпиадаҕа киирэр дуу бу олимпийскай көрүҥ буолтах гынан баран бу туспа эмиэ олимпиада курдук күрэхтэһиилэр буолаллар дии. Интеллиада уонна бүтүн аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуулар. Дии туһунан кэпсиэххэ эрэ. Биһи улаҕана бу федерациябыт Хаахымат федерациятын кытары Дуобат федерацията уонна бу китайскай Сянси, Го федерациялара холобура холбоһоннор Интеллиада диэн пока хайыллар, тэрийэллэр. Ол түөрт сылга биирдэ буолар. Бастакытын 2000 сыллаахха Пекиҥҥа буолбута. Онтон 2012 сыллаахха Франция буолбута, Лильга. Онтон 16 сыллаахха көппүтэ. Хомойуох иһин уонна быһылга эмиэ көттөҕө. Ол да буоллар биһиги холор федерацияларбыт сыл аайы Кытай Федерациятын кытары бу Всемирная Федерация биэс көрүҥҥэ Всемирные элитные игры диэн ыытар. 2009 сыллаахтан хаҕалаан ол онно 10 киһини как финал Кубка мира 10 киһини талан бу на уровне улахан уровеньга олох саамай улахан күрэхтэһиибит үрдүк таһымнаахтык ыытар, үрдүк улахан призовой фоннаах, уонна хаамай үчүгэй спортсменнары бу Блиц, Рапид уонна Супер Блиц диэн үс көрүҥҥэ күрэхтэһиннэрэр. Онно кисэ дибин дии. Киссэн аха. Хайдах кыттыбыкыный? Мин онно Блицка мин опсуна бэйэм ордоробун, Блицтыырбын, оннон ситиһиим да быдан ордук курдук, холобура классикаттан, ол иһин мин онно сэттэтэ сэттэтэ бастаабытым баҕалаах. Сэттэтэ бастаабытым. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Оннуттан туох диэн ыйыттылар дии биһиэхэ. Бу аллараа Халыматтан Андрюшкиныттан ыйыттылар. Дьэ бу кинилэр кыыстара туох эбит дии юниордарга разрядтаах эбит. Халгыы хайыннарыахтарын баҕараллар эбит кинини. Аны кинигэлэри хантан ылыахха эбий? Кинигэлэри аха Довод кинигэтин именно Довод кини холоро мин билэрбинэн биһи күрэхтэһиитке бардахпытына ылабыт. Кинигэ атлааччы специально нук тренердер баалар, бээлэрэ реализуйдуулар. Биһи барыта маннык фанат фанатна хайыбыт барытын. Олортон ылан холор атлаһабыт. Оны төрөппүттэр заказ саатахтарына кинилэргэ холобура кылан бириэхпитин сөп диэби курдук. Сөп. Биһиэхэ өссө киити киирдэ истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, дороба. Хантан эрийдин? Хаҥаластан, Самсонов. Аха, ыйытыгын. Манныгы ыйытыахым баар. Кэпсииллэр этэ буолуохтар. Азараптаах, ити Токусарап, Азарап. Досканы көрдөххө эрэ оонньууллар дииллэр этэ. Аны математика итаан кини оннук оонньуур дуу уонна онно тоҕо методика инник оонньуурга бар да. Чэ, сүүстээххэ да буолбатар 60 түөккэ хаатар. Өссө бириитин ылабыт. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдей? Мин бу Бүлүүттэн эрийэбин, мин бу спортсменнары эмтээбит киһи олорум Якутскайга. Ити Матрена оскуола аһаҕыттан биһиэхэ эмиэ сыппыттара диэти Азия өйдүүрэ буолуо директор оройуонугар. Мин кинилэр эмтээбитим иннэ гынан Матренаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дуобатка уопсайынан улахан төбөлөөх дьоннор үлэлииллэр. Арааһына координацияны оҥороллор. Иннэ гынан улахан кыайыытынан үрдүктүк эҕэрдэлиибин. Уонна инникитин ситиһиини баҕарабын. Сөп, махтал. Өссө салгыы эрийэ турун. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн. Дьэ, Хаҥаластан Самсонова ыйытта. Бу биһиги атырбыт гроссмейстердэрбит Токусаров, Азаров олох көрбөккөр оонньуулар үһү. Оннук бар. Оннук бар диye. Оннук бар. Номох бар. Атын эн оннук ньааччыгын ду диэн ыйыттылар. Мин мин оннук сеанс да биэрбэккэ то биир киһилиин оонньуохпун сөп. Сүүстээх хадалтан түттээх хадаҕаны көрбөккө оонньуохха сөп аха. Ээ дие. Очону улахан туохтар гроссмейстердер оннук оонньуулар була. Дие. Төбөҕөр сылдьар ол иһин атын холобура олорон эрэ токуйдуур да буоллахына позицияҕын көрөн олорон токуйдуур буоллахына 15 сүүрбэ хаамын уннигар аҕар буоллахына иһин биир почти курдук буолар. Ээ дии. Очону эһиги 15 сүүрбэ хаамын токуйдаан олорор буолаҕыт да бу маннык. Онтон хороҕор аһары үлүһүйдэх оннукка тиийэҕин. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Ол иһин уһун бириэмэҕэ оонньуубут. Холобура оннун бириэмэн ол 5 час биэрдэхтэрин хороҕор тиийбэт курдук буолан тахар. Оны ити бүлүүттэн эрийдилэр дии. Өйдөөтүн да Азия оҕолоро иннинэ эмтээбитин диэтэ. Азиян оҕолорун иннинэ Грецкэ олорон бу биһи сбор барбыппыт, хаама улахан күрэхтэһиибиппит да, биһи Саха сиригэр Дети Азии. Онно биһи онтон туох перекидкаласпыппыт. Аны мин 2000 сыллаах түөрт сыллаах этэ. Ол түөрт сыллаахха кыттаары гыммытым. Онно ол кыра этим, онно хомойуох иһин перекидкаҕа хотторбутум. Хомойуу бөҕөтө буолбута. Тааһын диэбит курдук. Ол иһин Дети Азии кыттыбатах киһибин. Сөп, оннук эми буолан хөбөбүт. Оннук эми буолар. Сөп. Хотторуу хомолтотун кыйыы өрөгөйүн бартын биллэҕин дии. Билэн баҕалаат. Оһин бир хотторуу того кыйыы кэлбэп. Оннук. Өссө биһиэхэ ыйытыы бар. Истиэххэйин. Алло. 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 Алло, истэбин, истэбин. Э, дорообо. Дорообо. Хантан эрийдэй? Куораттан. А, ыйытыгын. Компьютер, компьютерге оонньуохтарын сөп да. Э. Программалар бу компьютер бар дэнин дуобакка. Шахмат курдук. Сөп, махтал. Дьэ, дьик маннык ити Карповтар, Каспараптар, Крамниктар компьютерга киирсэн тураллар дии. Шахмакка. Онтон булана бу дуобакка оннук бар дуо компьютер? Бар программалар оннук бааллар. Эмиэ оонньуур компьютердар. Алтан түттээхэ олус күүстээх Тоша диэн программаны билэбин. Тоша диэн да? Ол программан чөйдүк ырытар, оны күүскэ оонньуур дииллэр. Онно тон аха бар билэр. Қолынан көрбүтүн дуу компьютергытта? Мин жарык курдук мэнэ оонньооччубун. Онтон Ол да олар күүстээхтик оонньуур, аха, компьютер. Ол да олар холобура эр дьоҥҥо биһиэхэ сүүстээххэ Александр Георгиев Шварц, Александр Шварцман бу оонньообуттара. Урук то эмиэ уонча сыллааҕа да буолуо, оонньообуттарын истибитим. Кинилэр хотторо илик этилэр ол хаҕана компьютерга. Ээ, дьэ, онтон компьютерын хылтан хылай хайдан иһэр. Хайдан истэҕэ дии, аха. Японнар, туохтар, кытайдар өссө күүстээх компьютер айан иһэллэр. Ол да болар билигин пока мин бу Георгиевы, Шварцманы кыайар компьютер программаны билбэппин пока. Очо киһи өйүн ханнык да компьютер билигин кыайа илик дии. Дуобакка. Дуобат. Бу холор ааҕар эрэ буолбатах киниэхэ творчество творчество курдук наада. Доваттыргар тугуре атыны токкуйдаан хайаан диэби курдук Китерейдээн ханнык ди. Манна түйө диһаны олордоон атыннан киирээххин хайпыла. Отонну курдук. Компьютер мени албынны хайпыла. Аны психологическая ме холобратын олох ол иһин боллаганы бу холоро утары он киһи оонньууларар диэн олох атын эбит. Тиһэн ол иһин пока оннотун варианын халбах сүз кырыктаах довод холобура варианын халбах онно довод холобура компьютер пока теориятан таҕыстаҕан да уже билбэт курдук буолан хаалар. Дьэ эн олоххор ди бу спортивный олоххор хаамай кэмсинэр онно кыһыйар нар ханыһыдьар кисин барды. Олох бириэмэни эргитэр массыына баара буоллар, ону төннөн баран маннык түйөхтээти мин диир кэмин барды. Баар баа буллаа дьаннык көрүн кэмнэр. Хаамай холобура тух ааспыт холобура былырыыҥҥы төрдүс миэстэм бу Дьокуускайга буолбут ол ол олох аһааннык буолар. Ол иннинэ ол холобура ол Дети Азияттан хагалаан диэбит курдук биринник хылаайы или хасарахалга биирдэнник туохтар буолаллар аха. Дьоттон аан дойду чемпионатыгар былырыын ханнык кисиинигэ кыайыахпын сөп эбит дигини былырыын аан дойду чемпионатыгар? Былырыын аан дойду чемпионатытын билигин холобура осунан маннык дьиэҕэ хэргэҕэ хайыр эппиэтинэһэ бутан үрдүк эбит. Онно мин үөрэммэтэх эбиппин. Бу санаатахпына ааспытын кэнниттэн санаатахха маннык кытта маннык улахан вниманиеға диэххэ сөптүү. Буолун интервью бого, камера бого ди. Оны анарата холобура аан дойдуга Европа кытыннахына улахан нади батта была. Батта он калли оньотун дуньотун. Кими билбэккин бу. Онну курдук оннотон холобура аһары кыһалыыппын дуу диэххэ сөптүү, хайдах туу буолан хаалбыт. Оннотон кыл мүччүлэр эмиэ бааллар этэ. Онно холобура кыайан олорон тэннэһии, тэннэһии хотторуу диэби куттан ол дуобакка наар бар. Биир сыыһа диэ, биир сыыһа халты Биир сыыһа, эсэргелы барытын баһара. Барытын баһаран биэр. Онон тун инник түгэннер аны буолбаттаргар баҕарабыт. Оны нар нар баратын ол эсэргелы хеттетин мерейдаан барангын бидде олох кыйырды түһэмиэх наада. Сөп, онно бу элбэх киһи бу WhatsApp-ка ыйтар дии. Оҕону хас сааттан бу дуобакка биир ханааданы холобура улахан улахан дуобатчыт буоларыгар. Холор историяҕа холоро баарынан бар арааһынай андыды чемпионнара араас-араас саастан дьартыналлар. Холобура Мин 5 сааспыттан. 5 сааскыттан дьартыналлар. Мин 5 сааспыттан сатыыбын. Уонна где-то 9 сааспыттан бу оскуолаҕа бараммын, спортивная школаҕа көспүппүт. Биһиги төрөппүттэрим Мугудайтан Чурапчыга көһөн бараннар онно уже онтон күн аайы дьарыктанабын диэххэ сөп. Атыттар хайдах эбиттэрий? Атыттар буллаҕына ким эрэ холобура хойутуу хаҕалаабыт буолуон сөп, 17 сааһыттан ким эрэ 14 да Оннук эмиэ бааллар дии. Оннук эмиэ баар буолуохтарын сөп. Олох уһулуччу талааннаах дьоннор. Оттон кимнээх эрэ холобура 5 саастарыттан эмиэ. То үксүлэрэ мин көрдөхпүнэ 5-6 саастарыттан, 7 саастарыттан чэ саҕалаабыт буолаллар. Эрдэ саҕалаабыттар улахан спортсмен буолаллар диye дуобатчытта үксүлэрэ. Онтон тахалар оннотон холобура дуобаттыыр буоллахына эн уже анализтыыр буолан төбөн лорута уларыйар, токкуйдуурга быдан дьаныардаах буолаҕын, ол иһин холобура төрөппүттэр оҕолорун дуобакка биэрэ сатыыллар кыра Онно холобура даже чемпион да буолбат буоллаҕына оннук хайыр көмөлөһөр. Оннук олоххо дии, араас ыарахаттары туоруурга дии. Сөп, күндү табаарыстар, күндү көрөөччүлэр, истээччилэр, билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыларгытын биэрэрин. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивный биэриини көрө истэ Бүгүн биһиги дуобат туһунан кэпсэтэбит. Биһиги студиябытыгар аан дойду, Европа, Россия элбэх төгүллээх кыайыылааҕа Матрена Ноговицына ыалдьыттыы олорор. Сөп, биһиэхэ ыйытыыларгытын 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан биэриэххитин сөп. Тута эрийэн тиийдилэр. Алло. Алло. Алло, баргыт? Аһаҕас эфиргэ баргыт? Аха, үтүө күнүнэн? Күнүнэн. Аха, ыйытыыгын. Хантан эрийдин? Мин бу туох мин бу барсах бу түүлээхтэн тардыылаах ханыылаах тоҕус томтортон төрүттээх түүлээх нэһилиэгин сиэн кыыһын. Матрёнаны бүтүн нэһилиэк аатыттан истин эҕэрдэбитин, үөрүүбүтүн-көтүүбүтүн тиэрдэбит. Махтал. Эрэ үөрэбит, астынар, кыайыттан кыайыыга кынаттанан ситиһии кэтиилэргиттэн олох киэн туттабыт, кырастынабыт. Этэммит саҥа сирин аан дойдуга кыайыттан кыайыыга таһааран ис. Баҕарабыт ил-эйэлээх, үтүө санаа аргыстаах, истиҥ кэпсиэрдээх үтүөнү түспүт. Аргыһынан аргыстаһан, үтүө санаанан аччаланан, дьоҕор буол, куруук үөрэ-көтө, ыраас сырдык мичээрдээх буол, доруобай буол. Уонна кыайыттан кыайыыга өссө чыпчаалыгар тиийэ тахсан ис диэн бэйэбит Бөтүүлээх нэһилиэгин баҕа санаабытын эйиэхэ тиэрдэбит Мотяҕа. Махтал. Сөп, махтал. Олох үтүө тылларын иһин. Наһаа үчүгэй уус-ураннаан наһаа үчүгдүк эҕэрдэлээтэ. Ити түүлээх мин ийэм дойдута. Мин дойдум. Биһи наһаа кыраһардахпытыттан ыксылга хаста даҕаны онно баран Сайылаан кэлээт. Кыһын барааччыбыт. Суола олох куһаҕан Уус Алдан саамай түгэх дэриэннэтэ онно наһаа кыраһыабай айылҕалаах. Онно тиийэн бу кыһын суол турдаҕына онно барааччыбыт биһи. Ээ, наһаа үчүгэй. Ону наһаа истиҥник ханыыллар эбит. Аха, өссө биир ыйытыы киирдэ, ылыхайын. Алло. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Дьокуускайтан эрийэбин. Бу Матрена Николаевна үрдүк ситиһиитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна сахалар биһи балар баларгаттан око оҕолуун, оҕонньоргуун бука бары устагыскэлбигэр оонньообукунан барабыт. Ол курдук биһи бу дуобакка Бельгия аан дойду чемпионугар икки аха киһи утары тахсаннар оонньоон турардаахтар. Ол буоллаҕына Гаврил Кольцев уонна Николай Скричков этилэр. Эппиэги курдук мин этэн тураммын атын ханнык да көрүҥҥэ, спорт көрүҥэр маннык икки аха кохсаннар утарыта көрсүллэрэ суох дии саныыбын. Ол курдук тускуга да суох, ол курдук сүүрүүгэ да суох, бу гобак курдук өй мындыр оонньуутугар бу икки аха тахсаннар утарыта көрсөллөрө бу үрдээх улахан сөҕүмэр. Мин онон этиэм этаккам бу Матрена бу тренердии сылдьар уонна эгэр ыччакка өссө каһаарыа диэммин. Баҕарабын. Киниэхэ махталы уонна уһун доруобуйаны. Эйиэхэ эмиэ махтал. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Дорообо. Хантан эрийдин? Ньурбаттан Владислав Кутанов тиийдим. Маннык диэн вопростаахпын. Эти бу хаахыма тунна дуобат уопсайынан киһи өйүгэр санаатыгар кырадахтан эчирдэхтэринэ хаамай тухтаах ыарахан туох көрүҥ буолар ба. Ону буллаҕына ити оскуолаҕыттан эбэтэр алын сүһүөхтэртэн программаҕа школьная программа курдук киирэрэ буоллар ди. Эбэтэр оннук баар ду диэн вопрос. Сөп, махтал. Бу тохтобул кэмигэр материаллар ровно ити ыйытыыны биэрэ сылдьыбытым. Бу урут эмиэ оннук вопрос тура сылдьыбыта ди. Бу оскуола программатыгар дуобаты киллэриэххэ наада диэн. Аны булан эн анаҕар хайдаҕай ол? Киириэн наада дуу, суохту? Киирдэҕинэ үчүгэй баа Влади, холобура мин билэрбин урук логика диэн баар баар этэ дии. Билигин буллаҕына улаханнык суох, бу холобура өйгө санааҕа көмөлөһөр математика баар, мин көрөр билэн. Онон атын туохтар бу напрямую наһааннык көмөлөспөттөр, бу именно токкуйдуурга, холобура комбинация курдук туруорарга бу олоххо барытыгар туһалаах тиһэн. Туһалаах. Онно Онно дуобат мин кыраһаттахпына дуобатка үчүгэй оҕолор үөрэхтэрэ эмиэ үчүгэй буолаллар. Яны маннык ыйытыылаахпын. Үөрэххэ хайдах этигиний, Матрена? Мин үөрэхпэр отличница этим. Аха, кырадахпыттан оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбитим. Тыы, кыһыл көмүс мэтээлинэн көрдүгүт бу дуобакка 5 саатан дьарыктанан бу Матрена наар 5 сыанаҕа үөрэммит уонна оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит. Онон оҕолоргутун хайаан даҕаны кэрэдэхтэриттэн ити спортка эмиэ угуйун, оннуттан дуобакка эмиэ холо дьиэҕитигэр да буоллун, секцияҕа да биэрэҥҥит дии. Тоҕо диэтэр бу оҕо толкуйдууругар дии хаамай киһини сайыннара көрүҥ дии. Онно уол уол буолуо оҕо туга памяте мин санаабар күүрэр диэн манныкка. Он толкуйдуура да. Онно эн даҕаны бэйэм билэрим буолуо, мин бұл кинигэни аахпыппар туох диир этилэр. Бу холобура дуобакка үчүгэйдик оонньуур буоллаххына, Холобура быһаарыыны түргэнник ылыммаккын. Түргэнник ылынаҕын. Маннык туох диэн, туох диэн буолуо да. Барытын толкуйдаан бараҥҥын, ыйааһыннаан бараҥҥын. Холобура ылындаан, ээ маннык ылар эбиппин диэбэккэ эрэ, барытын ырытан, сөбүн, сыыһатын барытын үөрэтэн бараҥҥын ылынаҕын диэ. Түргэнник толкуйдуур буолар. Аха, сөп. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло. Алло, дорообо. Дорообо, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хантан эрийдий? Биһи бу Чурапчыттан эйэбит. Ээ, биир дойдулаахтара. Аха, Матрена дойдутуттан оттон этиэхпин баҕарабын биһиги бу Чурапчылар этэргэ дылы ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьар хаамай эдэр ыччаппыт хаамай кэскиллээх киһибит буолар быллаадьы. Онон биир өттүнэн спорт ветерана буолан тураммын төрүт барха барха эҕэрдэбитин улахан ситиһиитинэн эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги дьиэ кэргэн буллаҕына Степан Тимофеевич Ноговицын хаамай эмиэ чугас табаарыспыт этэ. Ол кини кыыһа дьэ бүгүн бу эфиргэ таххыбытыгар кырыы чаастакка олороммут сүрдээҕин үөрэ истэ олоробут. Поповтар диэммит. Онон тураммын этиэм этэ аҕам эйиин сиэтэ сылдьан дуоскатын кыбынан бу быыкаайык киһини сир Чурапчы улууһун улуустарын нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан оонньото сылдьара, оройуоҥҥа оонньуу оонньотон кэтэһэ олороро бу харахпытыгар көстөн кэлэр. Онон дьэ бу аҕан эйиигин угуйбут уһуйбут көрүҥэр Өссө үрдүк чыпчааллары дабайаргар баҕарабыт. Махтал. Уонна биир махталбытын тиэрдэбит күн күбэй ийэтигэр Мария Николаевнаҕа бии эбээ-эһээ буолан тураммыт улахан сиэммит спорт школаҕа эмиэ киниэхэ үөрэнэн эмиэ бу Матрена курдук кыһыл көмүс медали ылан спорка үрдүк ситиһиилэнэн барыта этэҥҥэ олоҕо баран иһэриттэн Мария Николаевнаҕа эн ийэҕэр сүгүрүйэн тураммыт эн чиэрэс итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээн. Махтал. Сөп, махтал. Дьэрэ, түгэннэн туһанан тыһиэттэрэн төрөппүттэрин туһунан кэпсээ. Мин аҕам Степан Тимофеевич Ноговицын, хомойуох иһин билигин суох. Кини миигин бу тутааччы, Россия бочуоттаах тутааччыта, Чурапчы улууһугар өр сылларга дьиэ бөҕөнү туттарбыт, дьиэлэрэ билигин үчүгэйдик тураллар. Кини миигин бу дуобаккаттан саҕалаабыт кини, дуобакка кандидат. Кыдьык сиэтэ сылдьан эппиттэрин курдук сиэтэ сылдьан миигин наар күрэхтэһиннэрэр этэ, бэйэтэ күрэхтэһиигэ илдьэ барар этэ, күрэхтэһиигэ ыытар этэ, бэйэтэ хачытынан холобура бастаан бастаан ута. Онно билигин холобура хаамай оҕолору кыра оҕолору аҕалара инник эккирэтэ сылдьарын көрдөххө наһаа үчүгдүк саныыбын. Туобакка инник төрөппүттэр наһаа кыһаллаллар. Ону төрөппүттэр наһаа маладьыастар дии саныыбын. Ону итинник кыһаллар төрөппүттэрдээх оҕолор быдан элбэҕи ситиһэллэр дии саныыбын. Оннук төрөппүт оруола улахан буолла. Ийэм Мария Николаевна кини билигин баар. Россия, Саха сирин заслуженный учителя, математика. Ол иһин мин холобура киниттэн эмиэ математика токкуйдуур дьоҕур эмиэ берилиннэҕэ дии. Аха. Кини Чурапчыга эмиэ спорт школаҕа үлэлээбитэ. Билигин куоракка бар. Сөп. Оччоҕуна куоракка олороҕут да? Мин бэйэм Чурапчыга олоробун. Дьонум Ийэм манна. Ийэм дьонум куоракка Сөп. Онно үлэлиигин дии? Куорак Чурапчыга. Чурапчыга олоробун, ол да буллар холобура былыргаага дылан хальбаҕа выездтыыр этим. Постоянно холобура оҕолору дьэ барабын күрэхтэһиннэрэ или бэйэм күрэхтэһэ барабын диэби курдук олен хантагатыгар ханна олорорун биллибэт курдук этэ. Оннутун иһиттигит бу төрөппүт оруола улахан бу оҕо сайдарыгар, ханнык сөптөөх суолуталарыгар Онон буллаан оҕолоргутун холобура сөптөөх кэмҥэ бу хайаан биэрэххитин салайан биэрэххитин наада дии. Бу холобура дьоҕурун билэҥҥит, бу холобура кини сөбүлүүр көрүҥэр эһиги кынаттаан биэрэххитин сөп кини хирдээн кынаттаан ону бу этилэр ди аҕата хиэтэ сылдьан дии хиэтэ сылдьан олох бу дуобакка дьарыктаабыт. Онон буллаана эһиги эмиэ холобура оҕолоргутун кыра дьахтарыттан дьэ эмиэ бу спорка чөл олоххо угуйуоххутун сөп. Аха. Оннуттан Эн хаамай дьэ бу ыра санаан тугуй? Сыал-сорук, ыра санаа. Тугу итиэххин баҕараҕын? Дубакка? Дубакка да буоллун, олоххор да буоллун. Аха. Ата холобура бу мин ыра санаам диэн хайдах диэххэ сөбүй? Бу дуобат өттүттэн эттэххэ мин дуобакка дуобат сайдарыгар көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Улахан көрүҥ буолуон баҕарабын. Аан дойдуга биллэр. Бу кини кинини олимпия олимпийскай көрүҥ буолуон баҕарабын. Онно үлэлэһэ сылдьар биһи федерациябыт. Ол онно көмө, оннуттан холобура популяризацияҕа үчүгэй буолуон баҕарабын. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха. Онтон олоххор? Ата олоххо киһи-киһи курдук. Туох баар үчүөйү, доруобуйаны барыта этэҥҥэ табыллан иһэригэр, дьонум бары этэҥҥэ сылдьалларыгар баҕарабын. Сөп. Оту биһи эйиэхэ булан эмиэ бу холобура бэйэм бэйэм курдук ситиһиилээх бу сөптөөх суолунан баран иһэр инник үчүгэй баҕайы оҕолору иитэн атахтарыгар турараргар баҕарабыт. Элбэх баайы сүүс хас сүүстэн тахха оҕолооххут дьарыктыыдьаатти. Онно курдук эмиэ сөптөөх суолга бу оҕолору билиҥҥи холобура компьютер туох кэмигэр дии холобура үчүгэйдик иитэн таһааран дьэ бу дойдуларыгар туһалаах дьон буола эһиги иитэргитигэр баҕарабын. Онон эн буллаҕына дьэ наһаа үчүгэй холобура үөрэ иһиттим эн буллаҕына бу ыра санаан диэн бу дуобаты дьэ дуобаты бу Саха сиригэр да буолбакка Россия Саха сирин дуобатын Россия аан дойду таһымыгар дьэ таһаарарга бэлэмҥин онотон билигин үлэлиһиттаҕын дьэ үлэлиһидэҕин онотон өссө даҕаны мин санаабар эн ааккын элбэхтэ истэрбит буолуо ононтон эйиэхэ тус олоххор уоннаттан спорт эйгэтигэр даҕаны ситиһиини баҕарабыт улахан улахан ситиһиини уонна өссө даҕаны бу студияҕа эйигин көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Сөп күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги студиябытыгар дуобакка аан дойдутааҕы кылаастаах гроссмейстер, аан дойду, Европа, Россия элбэх төгүллээх чемпиона Матрена Ноговицына ыалдьыттаата. Биһиги аныскы бу эфирбитигэр бу спорт министрин ыҥырыахпыт. Онон ыйытыыларгытын бэлэмнии сылдьан, онон спорпут билиҥҥи кэмҥэ хайдах сайдыахтааҕын, инники былааннарын барытын аһаҕас эфиргэ ырытыахпыт. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ ылла.